Chongmari thangwi chongmari phaio, kok rwmarirokno kok narwkyani bagwino jwngjal paliya lukurokni soliya wngwi Tiprasa lukurok tabuk khe khorang tisa laikha. Twini bagwi, lamani bagwi chiring mokoro tabuk kami kami kwrwng kwrwng amchai khobwi. Hani hai patimung patijaokha Sabroom division ni Harbatali ADC village ni Koshal Chandra parani lukurok twini bagwi twini biyalo kwlaiwi lahar kasulaikha. Lahar kasulaikha Harbatali ni simi Monughat border lama ario. Sal brum brum romwino nwngjaknai twi bai lama kaham sanlaiwi phailaimani. Phiyaba amchaini neta eba MLA hwnjaknairok khunju kaichomliya, mungsa phano yapri seliya. Haini bagwino satungno satung hwnyawi khorang sokoromlaiwi lahar kasulaiwi twi lama sanlaikha. Khwnai naidi tamo sakha twini biyalo kwlaijak lukurok bongni khuktwino. Aisa no je tini road block khlaikha, tuani bai khlaikha, kisa side khlai. Para twi thani ba. Bupara. Kusul Chandra para. Oh, te nok tao tuanai. Chwng tao twi nangwi tongo ebong ditiyo hode rasta bo nangwi tongo. Chwng. Oh, te nongno tao jikunu officer theke ba office level theke kunu kisu de sasa? Office level theke le sasa gya, sir saka, panchayat ni secretary sir no sai rok office level theke bono mane road block ba thiye di hondi, bono mane kagoj baro di honi saka. Oh, te nok bini korok bai tao tua? Chwng tao rasta tiya nai. Ar joti obo de sarba je chwngno protishruti roi klang na, oboni mote wngya hwle chwng arbo bongo samni aro gara khlaini chwng road block. Oh, noile nongni tao road block tiya ro nai stai. Tao tiya. Simi, mane rono hwnkha thik khlai o supply point ba obo. Oh, tei nongno bahali ni simi rono hwnwi saka, twi ni bebostha. Rono hwnwi saka, khna ba 2 din lagat somoi roha bro. Oh, tei o 2 din ni bisingo bo wngya hala nok to halai ni? Chwng aro road block khlai nai. Acha. Nwngjaknai twi kaham tei kaham lamani sep sap mayani bagwino tong kosong lukurok tabuk khorang ma tisa sibo. Obo haino mangpili kasai phaikha.